Hai bagian teu masalah damé yue geutrang yue keudeh. Memang ban ka, sabab ureueng nyang takalon antek-antek dong gabe jeuet keu pengikut-pengikut jih nyang seutia kan untuk mempersatukan NKRI di bumoe Aceh. Jadi lah dikata ramé ureueng berarti hana geuteupeue lom peucok lom masalah perdamaian nyan kan. Nyang geubanggakan lé ureueng Aceh nyan damé nyan seakan-akan ka abadi, ka teunang, ka teuntram, ka nyaman, ka meunan. Tetapi nyan padahai penjajahan yang dilakukan lé Indonesia uroe nyoe kan hana geusadar ureueng Aceh. Pakriban geutanyoe peulaku. Ya kan? Tapi uroe nyoe antek-antek bara-bara pengkhianat uroe nyoe kan ka jeuet keu bawahan awaknyan kan, nyang tateupeue lé geutanyoe. Mantan-mantan panglima, mantan komando, mantan ulèe-ulèe sagoe uroe nyoe, mandum teunoh kuasa. Jadi nyoe kan akibat jih ureueng Aceh kan ramé hana geuteupeue bahwa jih dalam konteks perdamaian nyan peue keu pendustaan ataupun kiban dipeugah keu geutanyoe kan ureueng hana muphom. Jadi leubeh gèt tatanyong bak Teungku Agam aju leubeh gèt neupeutrang nyang leubeh trang. Nyang ban supaya nak geuteupeue lé ureueng Aceh uroe nyoe. Damé nyan beutôi-beutôi ipeugah lé para-para penjilat jih, para-para pengikut NKRI nyan kan, uroe jih muprang, ipoh banda geutanyoe, ipoh ulama geutanyoe, hana iboh yum geutanyoe, ka meunan. Leubeh dipeuarti Pancasila jih ngon geutanyoe, ka meunan. Ha, uroe nyoe ka terbukti kan, ureueng Aceh saboh-saboh dipoh. Ya, ma langkah gèt, nyang seulôn, ya, leubeh jeulaih lom, Teungku Agam. Gèt meunan. Teungku Agam, watèe dan teumpat keu droeneuh. Gèt, terima kasih keu Teungku Om. Meunyoe ureueng Aceh jih, bansa Aceh han jeuet peugah damé, nyan kon damé, di menyerah payah kheun. Jadi, bèk sempat lagèe keujadian dipopuler bahasa GAM. Na ureueng Aceh sampoe ngon uroe nyoe geupeugah GAM. Pane na GAM, Wali hana geupeugah GAM. Wali geupeugah Aceh Merdeka watèe geuproklamirkan 4 Desember 1976, ka 48 thôn nyang ka leupah. Kon GAM Teungku, nyang kheun-kheun GAM nyan Soeharto nyan. Maka nyang menyerah nyan keulompok Soeharto. Di menyusup dalam Aceh Merdeka. Jadi limong droe ureueng Helsinki nyan, nyan GAM seumpalan. Nyan nyoe rekam leubeh gèt. Yue jok bak awaknyan. Jadi uroe nyoe mulai dari peukheun wali nanggroe dalam nomenklatur sipa-i. Nomenklatur muphom kan? Bèk lôn peujeulaih sampai kata-kata tadi. Ya. Karena di dalam nomenklatur hierarki kekuasaan Aceh Merdeka hana wali nanggroe, nyang na wali negara. Nanggroe nyan anak negeri arti jih. Negara nyan komponen di dalam sebuah negara yang terdiri dari wilayah yang berdaulat. Terjadi dari saboh pemerintahan yang sah diakui dunia internasional. Nyang geukheun state of the state. Jadi nanggroe nyan anak negeri. Bèk lagèe akai Ali Hasyimi. Sabab nyang meurubah Aceh menjadi nanggroe Aceh Darussalam nyan Ali Hasyimi jameun. Ha, jadi Teungku nyan, nyan awak lih leubo Soekarno nyang kheun presiden seumur hidup ijih cit. Ali Hasyimi nyan Teungku, ulama lé peugah lé Teungku, lé ureueng fanatik buta ya Aceh. Abu Daud nyan peugah ulama. Padahai pane lé kaplat, meugeuteupeue sapeue dan tentang sejarah peradaban Islam. Tiba-tiba ka sekongkol lagèe nyan ngon Soekarno, ka lagèe meunyata droe. Tapi han jeuet geujok negara Aceh, han jeuet geujok hukum Aceh, han jeuet geujok, ha, konstitusi dan institusi negara Aceh dan wilayah Aceh kepada Soekarno. Sabab Soekarno hana hubungan sapeue di Aceh. Keu ata ma dan ata nèk Soekarno Aceh nyan. Jadi ureueng Aceh nyan beujeulaih watèe peugah ba BMEF nah. Jadi hareuem bagi bansa Aceh kheun damé. Tanyoe hana toleransi ngon pencuri. Hana mungkin tanyoe tameudamé ngon pencuri tamong lam rumoh geutanyoe. Na muphom lé? Ka taulang-ulang ka meureutoh thôn ka. Apa ka? Ka meureutoh kali, meuribèe goe kata-kata ka. Sabab ka meuthôn-thôn tapeugah tanyoe. Ha, peu kheueh lheueh neudeungoe hana neupeungoe, keu bahasa Aceh? Peu kheueh hana neumuphom atawa neuulok-ulok neupeuke? Bèk kheun damé, han jeuet kheun damé, hareuem bagi bansa Aceh kheun damé. Sabab itu hana damé ngon pencuri, hana damé ngon tikoh. Ka muphom lé? Pakon kheun damé uroe teupeu ureueng droeneuh? Dasar jih peue that kheun damé. Tameudamé jeuet ngon adoe ngon aduen teuh tapeuraéh harta pusaka. Meunyoe na dua boh leumo saboh kaméng, tameudamé, bèk sampai teuaplah kaméng na saboh. Meunyoe leumo kila saboh sapo. Mang kaméng nyan kiban nyan, oh kaplah. Kan lagèe nyan jih ngon syara, keuneuk cok keudroe keudeh bang, hana peue-peue. Ilôn jeuet leumo mantong saboh. Nyan pih meunyoe na péng lôn neucok keudroe nah tadi. Nyan kheun damé. Ureuëng Aceh uroe nyoe ka beunang até, ka gabai até, karena ka ipeubangai, ka dirautak lé doktrinisasi Pancasila, geureuda beurhala nyan. Nyan nyang peungeut bansa Aceh nyan dingui lé sipa-i nyang mija krông, nyang meulimbot-limbot, nyang jak sikula bak sipa-i nyang profesor doktor, nyoe keuh nyoe lawan peujuangan uroe nyoe di Aceh. Jawa nyan keu lawan bansa Aceh. Jawa nyan dari jameun dipakai Marsusi kheun. KNIL, Koninklijk Nederlands Indisch Leger bahasa Belanda. Hah? Teuntara Hindia Belanda nyang dingui lé Belanda Jawa. Bèk hana empat, Maluku, Manado, Madura, Bali. Nampom baca sejarah. Jadi watèe tapeugah nyoe na ileumèe, bèk hék teuh tapeugah. Damé, damé, kiban damé. Kon damé, kiban cara menyerah, jeuet baru tacerita. Kemudian damé ngon bui teugok nyan. Na ureueng damé ngon bui teuma lam lampôh. Hah? Peue bahasa lôn pakai lom? Nyoe luwa nanggroe lôn hana pakai bahasa Aceh. Sabab tiep uroe lôn peugah bahasa Inggris ngon bahasa Belanda. Kadang bahasa Flamengo, meunyoe lôn jak u Belgium, u Belgia. Hah? Meunyoe meurumpok awak Perancis, bahasa Perancis, sabab warga negara Belanda nyan harus jeuet limong boh bahasa dunia. Perancis, Jerman, Spain, Spanyol, Inggris, bahasa Belanda tiep uroe kan. Bahasa Cina pih payah meurunoe, bèk peungeut di Cina. Bahasa Jepang payah meurunoe, bèk peungeut di Jepang. Payah meurunoe bahasa Jawa, neutrom awak-awak muka bakso ya ceh. Beugara-gara Jawa, sia nyang ka habéh ureueng Aceh ka jeuet keu Jawa, ka pakai seh dong. Nyang inong-inong sarong jaroe gaki sipa-i mulai bupati, gubernur, na ipeugah lom bahasa Aceh. Nyan iji nyan, manusia jahanam man. Karena ingkar kepada nèk ngon ma, hana ipeugah lé bahasa ma. Nyan haram jadah nyan, payah keu. Nyoe buleuen puasa tapeugah haba, tanyoe harus talawan ngon keuzaliman. Tapi keuzaliman awaknyan secara softly, cukup lembut cara imé. Ipubloe agama. Lé teungku-teungku Pancasila nyan. Lé gam-gam Pancasila. Lé santri-santri Pancasila. Lé awak-awak politikus Pancasila. Nyan hana lé akidah awaknyan. Islam jih nyang peureulèe taragukan lé geutanyoe. Hanjeuet seutôt nyan, hareuem seutôt. Karena awaknyan hana tunduk dan patuh kepada perintah Allah dengan hukum Allah. Tapi jih hukum ngon hukum Pancasila nyang ipeugét lé Soekarno. Nyan biadab geukheun. Pakon jeuet kreueh tapeugah haba? Hah? Sabab ureueng laén hana diteupat. Ci-ci yue ék teuga ketua partai lokal jeuet, partai nasional jeuet, atau rektor Unsyiah jeuet, rektor swasta jeuet, atau soe rektor nyan. Komentar nyang peue teuma kontribusi jih. Sehingga jih lahé di Aceh, meudeh di Aceh, pajoh ata Aceh, pakon jih ka jeuet keu pancuri Jawa. Sabab rata-rata peunjabat sipa-i nyang mandum pancuri. Pakriban cara modal 25 miliar, iék bupati, ha? Gaji 3 juta 800 gaji pokok, tunjangan 25 juta, ni miak cuma-cuma keunan. Rumoh keu lagèe istana ubé-ubé raya tu, hana lom keureuja, kana rumoh ubé-ubé raya. Nyan kan dipeumpeuen lé Jawa nyan, ipeulara padum droe, supaya dipancu perjuangan. Tapi beuneuteupeu, hana peunjajah nyang dipeucaya keu aneuk jajahan nyan. Nyan mandum lumo-lumo Jawa nyan kheun wali. Lumo-lumo Jawa nyang dingui lé Jawa nyan akan disie teungoh bak uroe meumeugang. Nyoe pajan uroe meumeugang? Kon beumakna isie ikoh daku keu. Hana ipeucaya. Dianggap nyan kaméng congèk. Aceh nyan ka dianggap tong broh lé Jawa nyan. Jadi nyang meugantoe broh. Broh barô lawét nyoe, padum, pada uroe ka ilantik. Tanggal 12 Februari. 12 Maret nah. Sorry. Ha. Mandum broh barô kan. Tinggai peutahôi itot iboh. Hana yum bansa Aceh bak bijéh blah di laôt nyan. Karena awaknyan pih hana ipeuyum lé Belanda jameun kan. Menyangkut dengan penyerahan kekuasaan oleh kelompok limong droe pengkhianat perjuangan di Helsinki, hana peureulèe lé tiak bahaya atau hana, dan hana hubungan sapeue pih ngon perjuangan Aceh Merdeka. Nyang keupeurti lagèe tapeutupat tikoh maté lam rumoh. Cok, tasoe lam plastik, sipak luwa atau lam tong broh. Hana jeuet hak tinggai tikoh dalam rumoh geutanyoe. Namphom, bahasa analogi, bahasa umpama. Nyan tikoh maté dianggap. Oh, peukara jih na kantô uroe nyoe, na gagah jih dijaga lé teuntra sipa-i, dijaga lé polisi sipa-i, dijaga, hana urusan. Tapi marwah jih hana seubatas saboh jamok jih. Neuteupeue jamok? Jamok watèe ipoh lé ureueng, hana yum jamok nyan. Dan jamok gohlom pernah dituntut ureuëng poh jih. Meunan keuh asèe-asèe nyang keureuja bak Jawa nyan. Pakon jadi jeuet kheun asèe? Ambek takheun tatunyok nan ureuëng, bèk, nyan bèk. Soe mantong nyang meurasa keureuja bak Jawa, berarti asèe Jawa atau lumo Jawa, titik. Hana peureulèe tabahai nyan, sabab kon urusan tanyoe. Karena cita-cita perjuangan Aceh adalah use penjajah, peutreun bendera jih, peuteubiet tentara jih. Nanggroe hana tapeudong nanggroe tanyoe, nanggroe kana. Nyang peureulèe tamita perhatian internasional, pengakuan pemerintah Islam Aceh. Negara Islam Aceh, titik. Nyang jeulaih, awaknyan status jih awak-awak keureuja bak Jawa nyan, nyan lamiet Jawa, penjajah geukheun, lagèe awak Aceh jak u Malaya. Lôn ulang-ulang adanya. Meunyoe neujak ateueh nan sosial visa meuteumé ateueh nan keuputusan region ASEAN, one month visa ikheun, 1 buleuen visa nyan sosial visit visa ikheun. Visit nyan kunjungan arti jih. Leubeh dari 1 buleuen droeneuh dianggap overstay, leubeh neuduek, ikheun nyan pendatang haram. Pakon nyan jeuet takheun keu Jawa dan awak Indonesia tamong u Aceh pendatang haram. Dan soe yue mè beudé awaknyan. Soe yue mè uniform jih. Uniform pun kan bajèe jih. Bajèe coklat, bajèe loreng, bajèe nyoe, bajèe jih. Na utak hana ureuëng Aceh ureuëng. Bagi para peujuang na utak jih. Tapi bagi ka jeuet keu lamiet nyan hana utak lé jih. Marwah jih hana lé, ka jeuet dipeuen-peuen ngon keurimeh makanan Jawabi nyan. Sekalipun rumoh mewah neukalon lé droen, tapi hana mewah di hadapan Allah, hana mewah di hadapan para syuhada geutanyoe nyang ka awai geujak berhadap kepada Allah, ka geuwoe bak Allah artinya. Hah? Ka wafeuet geuh, ka meuninggai geuh. Ujan ureuëng-ureuëng mulia, contoh Panglima almarhum Al-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i, teungku-teungku panglima laén termasuk Ishak Daud, Abu Sanusi, walaupun hana habéh umu geuh dalam prang, kan, habéh umu geuh sakét. Na syedara geutanyoe tentara-tentara mujahid-mujahid nyang awai. Nyan nyang leubeh mulia. Hana neukalon watèe uroe nyoe neukalon dipeugöt bak acara geudong nyoe, geudong jih, geudong bupati, geudong gubernur, santunan aneuk yatim. Nyan nyoe ureuëng hana muphom politik nyan, ya anggap nyan kebaikan, kan? Nyan persis lagèe pencuri di meudoa tamong lam rumoh geutanyoe, meudoa cit pencuri kan? Supaya bèk jaga geutanyoe, meudoa bismillahirrahmanirrahim. Nyoe buku tumè raba itangen baru nyan atau Honda baru nyan. Bubèk jaga ureuëng. Ya meudoa cit jih. Jadi meunyoe takalon uroe nyoe, cukup le ureuëng Aceh nyang seutôt Jawa nyan malém-malém meunyoe meunurot ureuëng droen kan. Ini meunurot lôn kan nyang munafék. Sabab cara kalon ureuëng droen ngon cara kalon lôn beda mungkin. Teupat dah beda jih. Ileumèe. Dalam ileumèe nyan na mengandung beribu macam ileumèe. Ileumèe propaganda, ileumèe education, ileumèe sains, ileumèe teknologi, ileumèe information, ileumèe macam ileumèe, knowledge kan katanya. Hah? Peue nyang membedakan geutanyoe? Cara kalon. Ngon peue takalon? Barometer jih peue? Ileumèe. Pengalaman ikheun experience. Peue lom? Wawasan, wisdom. Pakon ureuëng nyoe ureuëng Aceh, bang geukalon bupati, geukalon gubernur, dan jih geubunggak meurumpok geude. Kan hana ileumèe. Bang baitot sidroe khatib di masjid. Padahai nyang diceritakan di dalam masjid nyan kon lé kepentingan nasional Aceh, kon lé tentang negara Islam Aceh. Tapi ka kepentingan penjajah geureuda beurhala nyan. Beudôh droeneuh com jaroe. Nyan ureuëng com nyan hana muphom. Hana salah kan nyang kon tapeusalah. Teungku-teungku Pancasila dibayeue, teungku-teungku Pancasila diperintahkan lé Soeharto berarti. Melalui gubernur awai Ibrahim Hasan. Jak cok ureuëng Malaya, meureutoh poh tiek lam laôt. Nyan teungku Pancasila. Tanyoe hana taseubut nan data sih pada nyoe. Watèe tabuktikan data nyoe, peue argumentasi para pihak nyang melawan geutanyoe. Paling jikheun geutanyoe kan peuet boh senjata awai. Ipeubrok pribadi lé pun. Keudua ipeugah tanyoe Wahabi. Keulhèe, apa, Khawarij. Keupeuet, cit memang, pandai na cit ka jeuet keu kafé nyan. Iduek i Belanda. Jadi hana itoh peugah apa lé, hana alasan, hana dalil. Hah? Karena jih hana argumentasi untuk memperkuat apa kheun, fakta dan data yang teuh ungkapkan. Maksudnya tatanyong uroe nyoe bak sipa-i kan. Peue tho paling tinggi petinggi sipa-i uroe nyoe? Gubernur kan? Tatanyong teuh jih hai. Droe keuh, peue pasai jeuet keu gubernur sipa-i i Aceh? Ci jeuet tabalek. Ci neutanyong peue pasai kah galak keu gubernur atau galak keu bupati? Dasar jih peue neutanyong? Legalitas kah secara hukum peue keutai kah? Ureuëng Aceh peue kon kah? Ci neutanyong. Nya, pat lahé? Di Pulan. Soe nèk kah? Pajan lahé Indonesia dan pajan lahé Aceh? Pakon kah uroe nyoe ka jeuet keu gubernur Jawa? Pakon kah cinta keu Jawa, hana cinta keu Aceh? Pakon kah di dalam kantor ka hana lé ka peugah bahasa Aceh? Pakon kah ka peugah bahasa Melayu? Bahasa gob. Pakon? Peue kah hana sayang, peue hana lé galak keu bahasa nèk, keu bahasa ma keuh? Pakon kah ka cinta Pancasila, hana lé cinta keu Quran, dasar hukum Islam? Quran, sunnah Rasul atau hadis, ha? Ijma ulama, kias. Pakon hana galak keu nyan? Pakon kah hana galak keu, pakon galak keu Meuseujid Raya? Keupeue ka cok Meuseujid Raya ata nèk awak kamoe ka ata Soekarno bukan? Haram jadah meunan. Sah kan? Hana itu su'ud. Dalam konteks politik, legalitas and stabilitas dan bentuk-bentuk kapabilitas jih, integritas jih hana dipertanggungjawab secara ilmiah. Nyoe geukheun biadab, nyoe geukheun penjajah. Nyoe status bansa Aceh adalah pemilik Aceh. Status awaknyan adalah pendatang haram. Nyoe menyangkut dengan su'uron tentang peukheun Helsinki, hana peureulèe lé tabahas. Persis lagèe tanyoe ikab kawé lé bukuem. Uroe seupôt tapeudupat-peudupat bukuem nyan, makin taseupôt, makin rayeuk jih. Koh tang sie ju, boh mata sineuk, tiep basot bèk jeuet pajoh eumpeuen. Meunan keuh MoU nyan. Hana peureulèe tabahas, hana hana. Dan terbukti hana memang. Nyan propaganda, dijak peububar Tentara Negara Aceh, TNA, dijak koh budé, dipeububar institusi Aceh, dibeudôh phèk-phèk bunoe nyang GAM seumpalan nyang dibina lé Soeharto, dimenyerah itu tadi. Beudôh Teungku Aceh nyang hana muphom, payah tapeumuphom lagèe bahasa-bahasa lôn ungkapkan lagèe nyoe. Meunyoe jih hana seunang, peudasar, payah tatanyong dasar kan. Peue kah kheun lé bansa Aceh? Meunyoe kheun lé bansa Aceh, bèk ka deungoe peukara Aceh, kaya lét ma ka ju. Kheun tanoh ma kaya Aceh nyan. Dan awak kamoe pih hana marupah tanoh Jawa. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan kezaliman di Aceh. Jroh, terima kasih, Teungku Agam. Nyoe na Teungku Mekanik kah? Ban, kiban na su kalam Teungku Mekanik, aci neubuka mik. Nyoe lôn barô lôn ék, hana lôn teupeu peugah lom, lôn deungoe ju ilèe kan. Kiban nyang mungken. Jroh, terima kasih. Kiban Teungku generasi lé, rot sampéng lôn. Kiban na su dijaweueb ataupun pertanyaan kah? Nyang bah hana muphom droeneuh.